Écoute, j'ai pas le temps pour tes questions. T'entends le battement de ton cœur? Tu vois, c'est pas si difficile de s'écouter. Pourquoi tu ne le fais pas? Hey la famille, j'espère que cette petite vidéo très courte a répondu à ta question. J'espère que je t'ai pas trop fait stresser ou quoi. Bon, déjà pour te prévenir que ça, c'est simplement ma main. Hein. Donc YouTube, voilà, j'incite pas, mais c'est simplement une scénarisation. Voilà, ne prenez pas tout au premier degré, c'est très important. C'est juste pour donner l'émotion, tu connais. Ouais. Et voilà la famille, n'oubliez pas, on est bizarre, on est différent. N'hésitez pas à partage, mais quelques commentaires et voilà. Et après, tu sais, tu fais ce que tu veux, t'as capté. C'est ça qui fait, on avance, on est là, on est bizarre, on est différent et voilà. De nouveau, des tutos beaucoup plus avancés vont arriver, vous inquiétez pas. Mais voilà, prenez soin de vous.